Mae Will ac Elin yn gweithio mewn swyddfa gyda'i gilydd. Mae nhw'n cael brecwast yn ffreutur y gweithle. Bore da, Will. Sut wyt ti bore yma? Wedi blin o braidd, Elin. A ti? Ddim yn ddrwg, diolch. Beth i ti'n ei fita, Will? Iogwrt a ffrwytha. Dim byd arall? Dim cig moch? Dim tost? Na, dwi wedi dechrau deiat arbennig. Ti? Pam? Dwi wedi gosod her i fy hunan. Dwi eisiau cael gwared ar y bola yma, a dwi eisiau cyhyrau mawr. Dwi eisiau bod yn ffit cyn cael fy mhenblwydd yn 40. Pryd mae dy benblwydd? Mis Mehefin. Dim ond 3 mis i ffwrdd. Waw, mae gyda ti lawer o waith i'w wneud. Diolch yn fawr. Wel, rwyt ti'n iawn. Mae gyda fi lawer o waith i'w wneud. Ond dwi'n hollol benderfynol. Mae rhaid i fi lwyddo. Dwi wedi stopio bwyta pethau melys. Dwi'n bwyta llawer o gi gwyn a salad a phethau iachus nawr. Wyt ti wedi dechrau gwneud ymarfer corff hefyd? Ydw, rhedes i 10 milltir wythnos diwethaf. Chwaraeus i bêl-droed 5 o bochor dros y penwythnos, a ges i'r gampfa neithiwr i godi pwysa. Dwi wedi blin o'n lan, ond mae rhaid i fi fynd i redeg amser cinio. Amser cinio heddiw? Allu di ddim? Pam? Ti cofio? Dyn ni'n mynd i'r dafarn amser cinio. Mae penblwydd alwenna. Rwy ti wedi archebu'r bwyd yn barod ac wedi talu amdano fe. Archebais ti dy ffefryn dwi'n credu, sglodion, wi a gamwy. Do, anghofius i am hynny. Wel, wna i ffynnu ddim drwg, ond paid a gadael fi weld y pwdin siocled.